K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Jun li winq sa' xyanqeb' li tenamit kixye re li Jesus: At Tzolonel, ye re li was naq chixjek'aq b'ayaq we li junkab'al xkanab' cho'q qe. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: At winq, ani xxaqab'ank we cho'q aj raqol aatin malaj aj jek'ol junkab'al sa' eeyanq? Ut kixye reheb': Chek'e reetal ut chekolaq eerib' chiru chixjunil li atawank, xb'aan naq us ta numtajenaq li xb'ihomal junaq winq, moko taak'ehe'q ta xyu'am xb'aan li xjunkab'lal. Toja' naq kixye reheb' jun jaljookil ru aatin: Sa' xch'och' jun li winq b'ihom naab'al ru li awimq ki'elk, ut a'an yo chi xk'oxlankil sa' xch'ool: «K'aru tinb'aanu? Xb'aan naq maak'a' b'ar tinch'utub' wi' ru li wawimq». Ut kixye: «Tinb'aanu a'in: tinjuk'eb' li rochochil ru li wawimq ut jalaneb' chik q'axal ninq chik tinyiib' aran. Tinch'utub' chixjunil lintriiw ut chixjunil li k'aru wank we. Toja' naq tinye re linyu'am: Naab'al linb'ihomal k'uulanb'il cho'q re k'iila chihab'. Tinhilanq b'i', tinwa'aq, tin'uk'aq ut tinninq'ehiq». A'ut li Yos kixye re: «At jip, sa' ajwi' li q'oqyink a'in taamaq'e'q chawu laayu'am. Ut li k'a'aq re ru xakawresi, ani taa'eechaninq re?» Jo'ka'in tixk'ul li ani naxk'uula xb'ihomal cho'q re xjunes rib' ut ink'a' nab'ihomo'k cho'q re li Yos. Raatin li Qaawa'. Dios Qaawa'. Iromaq laa'at Qaawa' Jesus. Iromaq laa'at Qaawa' Jesus. Iromaq laa'at Qaawa' Jesus. Iromaq laa'at Jesus. Chinatob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' junaq yu'am. Chinara chalen chaq junxil, xb'aan Dios Qaawa'. Chinatob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' junaq yu'am. Chinara chalen chaq junxil, xb'aan Dios Qaawa'. Ut taasaqenq laa'at Qaawa' Jesus. Ut taasaqenq laa'at Qaawa' Jesus. Ut taasaqenq laa'at Qaawa' Jesus. Ut taasaqenq laa'at Jesus. Chinatob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' junaq yu'am. Chinara chalen chaq junxil, xb'aan Dios Qaawa'. Chinatob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' junaq yu'am. Chinara chalen chaq junxil, xb'aan Dios Qaawa'.